Good morning, guys. Hello, beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if it's the first time coming across this channel. Let's review Credo V Daniels kune live performance yakhe etrendayo currently on socials. I am one person who likes to give second chances or benefit of a doubt. But kule case lena I am torn between a rock and a hard place. Andizazi uba mandizithini really. I just saw a live performance yaka Credo Daniels. His music has been my favorite for a long time since nje ephumile, since out trender no music wakhe omnandi. I've been obsessed ngengoma zakhe. I've been obsessed ngengoma zalo bhuti bethu nana. Bendihlala nje ndize-repeata nxa ndibhizi ndiyaklina ndenza whatever ndizibhizi ndizifaka kwi-repeat. Ndibone i-live performance yakhe ke I am left humbled shem. I am humbled and I'm torn. Andizazi nje uba mandizithini. Hayi I know i-live performances zihlale zinento nje like uyeva uba umntu uba different kunaxa icula ingoma yakhe erekhodiweyo. Xa yenza live uba khona umahluko, but in this case kule live performance kaCredo ibi-different man. Yonke into ayidibani, ii-notes ziphezulu and this guy cannot match up. Andi-understand uyohluleka yona ukonyuka ayomatch up nezi notes zakhe. U-all over nje the place, u-distracted. Andi-understand nale ndlela aphefoma ngayo, ume kude kwimic and umane ejonga ecaleni ngokaculayo, amane eziphi ii-chance akhame ecaleni. Hayi kwenzeka ntoni na bethuna? Abanye abantu xa bephefoma ewe vele kuba different but isawundi man ayitshintshi, uyayiva uba isawundi is the same person. Apha isawundi ibi-different, iphezulu and this guy uyayiva ivoice yakhe uba ideki, thick for le uba ayikwazi uya phezulu. And I felt akakhonekhthi nale ngoma yakhe. Akayazi xa izawuqala. Mina ingoma yakhe uyayazi uba after uqala ibhithi eso naso naso ndiyangena mna ndiyacula. Yena akazazi uba ufanele angene nini, ufanele uba uyastarta ngoku uyacula. Abantu abanintsi ke bayakhalaza bathi yi-AI, urekhode nge-AI, ucula nge-AI, backup singer zakhe yonke into nje yi-AI. Kodwa yena kwi-interview ebekhe wayenza wayithe into ayisebenzisa ku-AI usebenzisa i-backup singer. So xa ndiyibona ke le performance hayi andiyazi nam ndingqinelana nabo aba bathi mhlawumbi usebenzise i-AI nje entweni yonke kuba angekhe mane kwiingoma zakhe ungakwazi ukukhonektha kanje. And also if uyi-AI ebetheni yena azazama uphefoma live xa izinto ezenza nge-AI, i-AI uzawukwazi selapho ukwenza izinto ezenziwa yi-AI awuzukwazi kaloku ufika kwii-notes eziphezulu because eziya ii-notes zifuna uba umntu okwaziyo nje ucula. And yena ivoice yakhe uyayiva uba le ine-bass. I doubt at this point uba lo bhuti fanele abe performe live. He should concentrate nje kwi-recording yena because umculo wakhe umnandi, abantu bayawuthanda. Kumele nje aqhubeke erekhoda angaphefomii live. Xa ngabe nyhani lo mculo wakhe wenziwe nge-AI uphefomela ntoni live, uzokwazela phi? Awukwazi ufeyikha i-AI nje, awukwazi. Wona umusic wakhe umnandi, I don't want to lie. Umnandi umusic wakhe, ii-lyrics zomusic wakhe zimnandi. Uba ubhala ngokwakhe hayi italente unayo. Uba akasebenzisi i-AI ukuwubhala uyazibhalela hayi shem utalented. Andiyazi at this point andiyazi noba udinga i-voice coach or udinga omnye umntu amculele or kwenzeka ntoni, but yena ngokunokwakhe yena mhlawumbi he can sing but not le ngale ndlela ii-notes eziphezulu kanje. Yonke nje into ibisawunda different, isawunda very different. Hayi i-performance yakhe indishiye ndi-disappointed, very disappointed. Andisayazi uba mandithini and I can't take my mind off nje le performance yakhe. I can't. So he should come up. Uba wenza nge-AI makabe honest bethuna, asixelele uba yi-AI. Simthande ke sithande i-AI leyo yakhe. Angathi nguye oculayo kodwa ii-notes akakwazi uzicula, ii-words akazazi. Uncedwe nje yi-crowd
yi-crowd imncedileyo kakhulu, yambhusta.